Naak Inuit Ataqatigiit partiini annersanngortussatut Epiniunip inuit isumaanit misissuititsinerata ersersikkaluaraa, taamaattoq Inuit Ataqatigiit siuariartorsimagaluarnini annaasimavaa. Tunngavilersuilluartorujussuupput kisianni nassuiaataat, tunngavilersuutaat taakku ilaatigut paasiuminaassinnaasarput ajoraluartumik. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaleralinniat tamarmik immikkut ukiumut pisassinneqartalernissaat KNAPK-p inatsisartunngorumaartussanut taamatullu naalakkersuisunngorumaartussanut inassutaat aalisartukillisaanermik qaleralinniat ilaannit nalilerneqarpoq. Sinerissap qanittuani qaleralinniarneq pillugu politikkip allanngortinneqarnissaa siunertaralugu KNAPK-miit siunnersuutigineqarpoq qaleralinniat tamarmik immikkut pisassinneqartalernissaat anguniarneqassasoq. Tamannali aalisartut ilaannit akuersaarneqanngilaq ukiumut pisassiissutigineqartartut aalisartut amerlassusaannut naleqqutinngimmata. Taamaalilluni aalisartukillisaaneq malunnanngitsumik nanginneqaannartussaammat taanna akuerinngilarput akueriumanngisaannassallugulu. Allalli siunertamut akuersaarnerupput sulili misissugassaqarnerarlugu. Suli ilaatigut kvotataarumanngitsoqarpoq. Ilaatigut kvotataarumasoqarpoq. Misissugassaqarpoq arlalinnik pisassiissutit tassani tunngaviusumi inissilluarneqarnissaat soorunami pingaaruteqarpoq. Umiatsiaararsortunut qaleralittassiissutinik isaasalerlugu paggatassiissuteqartarneq aalisartut piniartullu kattuffianniit atorsinnaanngitsutut nalilerneqarluni matumani aaqqiivigineqarusuppoq. Aalisartut taamannak nunguussaalertutullusooq pitillugit paggatsitsisarneq taanna aalisartitseriaaseq oqaatigilluaannarlugu atorsinnaanngilaq. Kattuffimmiillu aamma atorsinnaanngitsutut tikkuarneqarpoq piffissap ilaannaani qaleralipparujussuarnik tulaassuerujussuartarneq. Paggatsitsinerup kingunerisaanik qaleralipparujussuit piffissami sivikitsuaqqami ilaatigut annertoorujussuarmik tulaassuunneqartarput naak siaarneqarnerulaarsinnaagaluartut immaqa aaqqissuussaanerusumik aalisartitsineq ingerlanneqarmat. Tassaluunniit taanna aaqqissuukkusukkipput. Qalerallilli ikiliartorsorineqanngimmata umiatsiaararsortunut pisassiissutigineqartartut killilersuinnginnerunissaat aalisartut ilaannit kissaatigineqarneruvoq. Killeqannginnerusumik aalisarsinnaaneq angorusupparput pissutigalugu qalerallit nalunngilagut amerliartortut ukiuni kingullerni. Aalajangersimasumillu qaleralittassiisoqartalernissaanut isummat assigiinnginneri kattuffimmiit siulittaasup ilisimalluarpaa taamaattumillu siunissaq eqqarsaatigalugu oqaloqatigiissutigineqarnissaat ujartorlugu. Ajorneraannarsinnaanngilagut, oqaluuserisariaqarpagut, assigiinngitsunik isumaqarpugut kisianni isummagut naapitinniartariaqarpagut. Qinersisartut oqallilluarnissaat anguniarlugu aviisit Sermitsiaq aqagu tallimanngornermi saqqummertussat aamma AG pingasunngornermi saqqummertussaq Inatsisartunut qineqqusaartoqarnerannut atatillugu pisiniarfinni akeqassanngillat. Sermitsiaq AG nalunaarpoq. Aviisit taakkua pisiniarfinni 30 koruuneqartaraluartut taamaalillutik qinersisartunit akeqanngitsumik atuarneqarsinnaagunassapput. Naak Inuit Ataqatigiit partiini annersanngortussatut Epiniunip inuit isumaannik misissuititsinerata ersersikkaluaraa, taamaattoq Inuit Ataqatigiit siuariartorsimagaluarnini annaasimagaa politikkikkut naliliisartup maluginiarpaa. Inuit Ataqatigiinnut qinerserusuttut ikiliartortut misissuititsinerit takutippaat. De første meningsmålinger, der skete, Inuit isumaannit misissuititsinerit siulliit siulittuutigigaluarpaat 44 procentinit qinerneqassasut. Qaammatillu uuma siuliani 42 procentinngorpoq. Taava tassa massakkut 36 procentimut appariarluni. Siuariartupiloorsimagaluarnertik tassa annaasimavaat. Inuit Ataqatigiilli siulittaasuat qinersinissamut isumalluarpoq. Ukua misissuinerit isumasiuinerinnaapput aamma takusinnaavarput Innuttaasorpassuit, qinersisartorpassuit suli isummersimanatik aamma nalunaarsimasut. Taakkulu tassaapput soorunami ulluni kingullerni qinersinissap tungaanut ajortussaasut kikkut qinersinerlugit, taamaammat uanga isumalluarpunga. Uani takusinnaavarput siorna Inatsisartunut qinersinermi qinersisut 34,7 procentii Inuit Ataqatigiinnut qinersisimasut. Inuit isumaanit paasiniaalluni misissuititsinermi nutaarluinnarmi 36,9 procentinit qinerneqarnissaat naatsorsuutigineqarluni. Taamaalilluni Inatsisartunut qinersinermi ilumut Inuit Ataqatigiit siuariassanersut nalorninarallarpoq. Tunngavilersuilluartorujussuupput, kisianni nassuiaataat, tunngavilersuutaat taakku ilaatigut paasiuminaassinnaasarput ajoraluartumik. Taava inuppassuit ilaatigut aamma paasinngitsoortarsimassavaat qularnanngilaq. Una inunnguup oqaatigisaa soorlu una iluatsippallaanngitsoq, Inuit Ataqatigiinni pissutaagunarpoq oqallisigisaat, abstraktiugami imaappoq, soorlu aningaasaqarnermut tunngasuupput. Aningaasarliortutut ingerlavugut, sipaartariaqarpugut. Aningaasaqarnermut politikkerineqartup nassuiarnera IA-mit pikkoriffigineqarnerusinnaasoq siulittaasup nassuerutigaa. Nassuiaruminaassinnaasarput ila ingammik piffissakilluni, qineqqusaarnerni takusinnaavarput qanoq piffissakilliortigisarnersugut, apersuisoqaraangat. Kisianni tassa taanna soorunami pikkoriffiginerussavarput, taannaavorlu aamma ulluni kingullerni qinersinissap tungaanut samminiagarput aammalu erseqqissaaviginiagarput. Isumasiuineq nunatsinni innuttaasut 731 nalaatsornerinnakkut toqqakkat apersorneqarnerisigut toqqammaveqarpoq. Apersuisut marlunnik oqaaseqartuupput apersorneqartullu kalaallisut danskisulluunniit akissuteqarsinnaanissamut periarfissinneqarlutik. Kisitsisitigut paasissutissat nangaanartoqassusaa 3,6 procentiuvoq. Naak Inatsisartunut qinersinissatsinnut ullut arfineq-pingasuinnanngoraluartut Kujataani suli iluamik qineqqusaartoqanngilaq. Qinigassanngortittullu nammineerlutik suliniuteqapallannerisigut ulluni tulliuttuni qineqqusaarnersuaqalerpoq. Aqagu sapaatiuppallu Qaqortumi ataasinngorpat Nanortalimmi, marlunngorpat Narsami, pingasunngorpallu tulliani Qaqortumi qineqqusaartoqassaaq. Angalaniarnerli pissutaalluni nunaqarfiit mininneqaraluartut qinigassanngortittut piffissaq kingullerpaaq atorlugu qineqqusaartussanngorput. Tassa illoqarfinni anginerusunik qineqqusaasuugut, taava Facebook atorluarniartorujussuuarput allanut periarfissaasuaannarmat. Tassa neriuppunga anngussimassasut qineqqusaarutigisagut tusartinniakkagut. Meeqqat assigiinngissutaat uani atuakkami sammineqalertoq meeqqat oqallinnissaannut aqqutissiuussisinnaasoq FN-ip meeqqat pisinnaatitaaffinnut isumaqatigiissutaata ukiunik 25-nngortorsiorneranut atatillugu saqqummersinneqarpoq. Unnattassavik soorlu taama. Niviarsiaqqat nukappiaqqallu assigiinngikkaluaqalutik ikinngutigiissinnaanerat atuakkami uani ilaatigut sammineqarpoq. Atuagarlu atuarsinnarlugu meeqqat atuarsimasartik oqaluuserisassagaat atuakkami Tuku aamma Malap saqqummersinneqarneranut atatillugu siunertarineqarpoq. Atuakkiortut Arnannguaq Lyberth aamma Maria Motzfeldt atuakkami sammineqartut meeqqat allaaserigamikki meeqqatik isumassarsiorfigaat. Ajornarsimanngilat tassunga silarsuaqarami pulanissaq. Nuannersorujussuunikuuvoq suliarinera. Naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit aamma meeqqat inuusuttullu oqaloqatiginnittarfiata MIO-p atuakkap uumap meeqqanit atuarneqarsinnarluni oqallinnermik pilersitsussap saqqummersinnissaa isumassarsiaraat. Ilassi oqaatigisimavaa qinngasaarinatta. Tassa siunertaavoq meeraq kinaluunniit suiaassusinik apeqqutaatinnagu. Takussagaa periarfissani ujartorsinnaallugit sinnattunik malersorsinnaallugit. Air Greenlandimi Tele-Postimilu pisortaasimasoq Michael Benser ullumi blokkimini nassuerutigaa ilinniakkani pillugit eqqunngitsunik allattarsimalluni. Ilinniakkannut tunngatillugu CV-ni kusassaasimavunga, tamannalu kukkunerujussuuvoq, isumakkeerfigisassaanngilaq, tassaavorli piviusoq. Taamak ullumikkut allappoq. Nassuerneranut peqqutaavoq Michael Benserip nammineq nassuiaataa malillugu Naalakkersuisup siulittaasoqarfianeersumik inummik aalajangersimasumik ilinniagarisimasaa misissoqqissaarneqaramik. Ukiuni 12-uni Norgemiinermini langeranderneq salliuttarsimavaa. Taamaalillunilu økonomiimik ilinniarnermini misilitsinnermut tiiminullu angumersinngitsoortarsimalluni. Michael Benser nassuiaavoq. Nunatsinni nipilersorneq aqqutigalugu takornarianik qammaanissamut Visit Greenland avammut nittarsaasilerpoq. Qanoq torratigissagaluarpa nipilersortartut nuannarinerpaassatit Kalaallit Nunaaneersuugaluarpata? Nipilersullaqqissorpassuit iluaqutigalugit takornariat amerlisarniarlugit Visit Greenland nittartakkakkut takoqqusaarutiliaminni arfininngormat saqqummiipput. Nunatsinni nipilersuusiat ilaatigut kalaallisuinnaq taallartaqaraluartut erinniat allamiunit tusarnerineqarluartarput. Aammalu nuannarineqarsinnaasut ilanngullugit nittartakkami musicgreenland.com-imi nittarsaanneqarput, nittarsaasilluartoqarusuppormi. Anguniarneqarpoq inuusuttut nipilersortartut nittarsaanissaat. Imaluunniit ikiornissaat ersarinnerulersillugit. Ilai soorlu hjemmesideqanngillat, soqanngillat, arlaatigut soorlu nunarsuarminngaanniit allaninngaanniit kalaallit nipilersortartuinnaq arlaannik soqutiginissagaluarpata ataatsimoorfeqarnissaat. Maqaasivakkimmi arnaatigakkit attorusuttaraluarpakkit. Aap, nalunngilara. Takuss. Kalaallip inuusuttunnguup Niviaq Korneliussenip atuakkiaa Homo Sapien aviisip Politikenip pitsaalluinnartumik nalilerpaa. Aviisimi naliliisartup Jes Stein Pedersenip atuagaq Homo Sapien kikkunnit tamanit atuarneqartariaqarsoraa. Atuakkiami nipit assigiinngitsorpassuit oqaluttuartinneqarneri kinarpiarlu oqaluttuartinneqarnersup nalunarnera torrallataaqisoq Jes Stein Pedersenip nersualaarpaa. Paasiniartariaqassavat. Aappi, asavakkit. Atuagaq atuareerlugu aatsaat paasinarsivoq inuit qasserpiaat oqaluttuartinneqarnersut. Homo Sapien taamaalilluni immikkuullarilluni inissippoq, atoqatigiinnermilu piviusuusartut toqqaannartumik nittarsaanneqarlutik. Taamaariarmat atuagaq Politikenimit ima pingaartinneqartigilerpoq allaat aviisip saqqummersup saqqaanut ilanngutassiaq ikkunneqarluni. Niviaq Korneliussenip atuakkiaqqaataa inuuffigisami anniarnermik, aniguinermik, avissaartuunnermik ataqatigiileqqinnermillu imaqarpoq, ilaatigullu kiffaanngissutsip tungaanut aqquterpassuit takutinneqarmata atuakkiap siaruaalluarneqarnissaa pissusissamisuussaaq, Jes Stein Pedersen naliliivoq. Atuakkiaq uummataasanit arfiniliusunit tallimanik tunineqarpoq. Issileruttortoq meeqqat utoqqaallu atisarluttut atisanillu oqortunik pisariaqartitsisut naammattuugaasarmata Qaqortumi atisanik atornikkunik katersuisoqarpoq. Atisat katersorneqartut pisariaqartitsisunut tuniorarneqassapput. Inuppassuaqarpoq oqorsaatimini uninngaanniit nalersunik. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut ilaat ullaakkut atuariartoraangami meeqqanik atisarluttunik naammattuillattaasarpoq. Takusarnikuugama meeqqat ullaakkut atuariartortut takusarlugit ilai annernartarpoq. Aamma inuppassuaqarama tassami pissakinnerusunik. Isiginnaaginnarusunngilaq. Isumaqarama illoqarfitsinni susassaqaqatigiinnerput ersarinnerusariaqartoq. Kummi upernaamik pitsaasaqaat. Taamaammat arfininngorpat ataatsimiit pingasut tungaanut Qaqortumi inuusuttut sukisaasaartarfiani atisanik atornikunik katersiniarpoq. Kikkulluunniit atisanik igitassaminik aggiussisinnaallutik. Ajoraluartumik takussaavoq meeqqat naammaginartumik oqarsaatinik peqanngitsut ilai. Ilai kavaajat angiisorujussuugaat ilai, tujuulummik nasaannik nasaqqasut. Ilai skuuginnaqarlutik nillertigisorlu. Ukua iluaqutaasinnaasorujussuupput. Meeraanaanngillalli. Aamma utoqqaat atisaat ukiorpassuit ilai atorsimasaramikkit. Saalisorujussuullutik ilailuunniit qungasequteqanngitsut. Atisanillu atornikunik meeqqanut utoqqarnullu agguaasassanik katersiuartalernissaminik pilersaaruteqarpoq. Ukialernerani ukiuuneranilu taamaaliortarnissaq pilersaarutigaara kisianni aasakkuunngitsoq. Atisanik katersuinerup nalaani tassa arfininngorpat ataatsimiit pingasut tungaanut pisariaqartitsisut Qaqortumi inuusuttut sukisaarsartarfiannut aamma aallersinnaapput. Tamakkuupput ullumikkut ilanngussinnaasagut, unnussiorluarisi.